Selekshon di Kòrsou ta preparando pa nan bai representá nos dushi isla aya na Jamaica den e kompetensia di Carifta. Nos ta na Sentro Deportivo Kòrsou kaminda ku nos hóbennan ta preparando bou di coach Nazario Martijn pa asina pronto fin di luna aki pa ta mas eksakto dia 29 di mart nan sali pa Jamaica kaminda nan lo bai kompetí na e Carifta Games den e swimming competition ku ta bai tuma lugá kaminda tur e paisnan di Karibe i Karibe Grandi ta bai topa otro i kompetí pa wak ken ta e mihó den e diferente strokenan, den e diferente estilonan di landa den e kompetensia di speed zwemmen. Djis aki ratu nos lo bai kombersá ku kada un di e hóbennan ku ta den e selekshon i naturalmente nos lo papia tambe ku e coach pa wak kon ta bayendo ku e trainingnan i kiko nos por spera di nos selekshon di natashon. Nazario, konta nos algu di bo. Ken ta Nazario Martijn? Kòrtiku si, mi sa ku e trayektoria ta largu, pero den kòrtiku. Nazario ta un hende ku a kuminsá den natashon kuarenta aña pasá. Luna ki ta hasi kuarenta aña pasá ku mi a kuminsá landa. Anto ya awor ki nos ta duna zwemles na pier, nos ta traha pa Cedreco 28 aña kaba. Anto nos ta bezig ku zwemmerij of natashon, hustamente komo coach. Fin aña 88 te ku awor aki bo por bisa. Dus anto awor ki ya nos tabata coach buladó antes, anto awor ki nos tin nos mes club ku ta Typhoon Swimmers. Ok Nazario, pa bo pa bo ta coach di un seleccion mi ta kere sigur tin un procedura cu ta cana. Con bin e biaha aki abo ta coach y den pasado esaki ta bo prome ekipo cu bo ta bay cune? No, mi tabata head coach di seleccionnan anterior hopi biaha caba, mi tabata head coach di seleccion di CCK, anto mi tabata hopi biaha assistant coach tambe hunto cu Reinaldo un par di biaha, dus esaki ta un de un de otro experiencianan cu nos ta bay pasa den. Dus mi ta head coach awor aki pa motibu ku pa motibunan personal mi ta kere ku Reinaldo mes no por a bai. Si Reinaldo lo bai mi ta kere e tabata head coach. Anto ya dor ku e no ta bai mas dor ei mi a bira head coach. Anto e otro coachnan pa motibunan personal trobe nan no por bai anto ei Mi ta na kabes di e djuskuater landadónan. Den e kaso ku e biaha aki abo ta bai komo, boso ta bai komo coach di e tim? Korekto. Di kual ta un tiki hopi, pero no tin manera di hasi. Nos ta ban den nòmber di Dios, anto nos ta ban hasi nos trabou manera debe ser. Nazario, pa bo traha bo selekshon, naturalmente tin un trayektoria. Kon boso ta forma e selekshon? Bon, si ta bond. Bond ta pone sierto límitenan. Nan ta pone tempunan, nan ta pone tempunan riba kada distansha. Anto e landadónan tin ku kumpli ku e eksigensianan ei. Si nan ta landa bou di tempu, outomátikamente nan ta kai den selekshon. Hopi bia den tipo di kompetensianan manera Carifta ta promé dosnan riba kada disiplina, distansha, so por bai. Tin momentunan manera ai ki mes nos ta tin un par di landadó ku a landa. Ta tin tres klasifikado, pero ta solamente promé dosnan por a bai. Ta si un di nan no por a bai, anto e ora e otro por a bai. Pero Federacion ta pone su reglanan, anto ora nos ta adopta nos mes na e reglanan como coach. Ki bo experiencia ta pa loke ta trata e competencianan den afo di di Carifta y otro experiencianan internacional? Ki nan ta haci pa nos landadonan? Ta un experiencia un experiencia bon pa nan, pa nan por motiva nan tambe pa nan por sigui train mas duro y mas tanto bia pa siman, pasobra landamento no ta un sport agradabel den sentido di cu Bo por para kombersá, bo sa manera bo ta riba beisbòl òf futbòl, den landamentu ègt bo tin ku landa bai bini anto e por bira boring, e por bira laf òf eentonig, un monotono. Pero tipo di kompetensianan internashonal asina ki ta yuda stipulá no, stimulá nos landadónan pa nan por sigui train mas duru i pa nan por bai pasobra kompetensianan den regio awor ke para bira hopi duru anto hopi hende ta kere ku train tiki bia pa siman ta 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 fásil pero no ta fásil. Bo tin ku train bastante bia pa siman. Ok, abo komo coach naturalmente tin un tarea waki pa prepará e muchanan. Bo ta hasié segun un programa, anto despues di nan kon kon bo ta bo ta stipulá abo ta stipulá kiko e landadónan ta bai landa? No, kada landadó ta wòrdu poné dor di nan mes coach di nan club. Anto ami awor aki ta gewoon un team building nos ta bezig kuné. Nos ta pura moda di tene grupo uní un cerca otro pasobra dor ku federacion no ta e parti financiero ta e parti fuerte anto ta un tiki delicado dus pa paga coach, pa paga baki anto bo no por haña un seleccion adecuado di locual ku nos como coach na Kòrsou tur ta desea pero no por. Dus nos ta ku biba numa den situashon ku nos ta den. Dus den momentonan aki ta gewoon un team building pa ta huntu, pa sinti e ambiente di ora nos yega aki dos siman. Niun no ta mira otro un tiki straño, anke tur e ta landa den mesun zwembad tur bia ora tin competencia, pero tog ku fe awoki bo forma un union, ora nos yega yananan e union ta mas fuerte y mas uní pa nos por gana e medayanan ku nos ta bay gana sigur. Ok, den ki, esei ta mi siguiente pregunta, den ki shape bo ta mira nos seleccion y kiko nos por verwagt? Mi ta kere den 11, 12 nos por tin un par di medaya den presencia di mi ta kere Giordano ta mustra mi bon riba Shen Vlinder, riba Kachien Vrij. Mi ta spera ku Mauricio ku Jeremy tambe hasi bon prestashonnan. Mi ta kere den 13 skuadra einan nos tin Adrian Hoek ku Carolus, kada un individual einan tambe por kere por haña mas medaya tambe. Enton mi ta kere den 15, 15, 17 estafeta tin kuater bia 200, kuater bia 50. Mi ta kere nos por hasi tiki bochinchi riba nan tambe. I individual mi ta kere Jursel Chirino por riba su Shen Vlinder huntu ku Jairo. Mi ta spera ku nan ta yega maske ta numa medaya di brons. Esei ta mi deseo. Nazario, mi ta kere sigur ku bo ta un hende ku tin 40 aña den natashon. Kiko lo nos por hasi pa mehorá e situashon di natashon òf bo ta bisa e ta okey manera ta? Okey no ta nunka, pasobra mas tantu bo bira bon mi ke bira mas mihó semper. Den momentonan aki mi ke hasi un apelashon na gobièrnu. Tur e hendenan ku ta goberná nos pais, pasobra semper tur a papia bunita pero niun no a mishi ku e ramo di deporte i segun natashon no, pasobra awoki mes ta mayornan ta paga pa nan muchanan bai. Des den siman mi a mira na televishon kon kon un miembronan di atletik ta bai yora pa nan haña yuda un un sinku shen florin pa paga pa e atletanan bai, nos ta 2000 florin. Dus mi ke pidi pa e gobièrnu òf e hendenan ku ta den kabes di gobièrnu pa nan por yuda deporte. Deporte ta un parti hopi esensial di nos pais. Anto awor ki ora nos bai bin bèk mi ta kere nan lo bini airport pero nan ta lubida ku nan no a yuda ku nada pero fe awor ki mi ke pidi nan pa nan por duna nan koperashon pa e próksimo selekshonnan ku ta bai di kualke otro deporte pa nan por pone nan skouder pa dje yuda nan. Nazario, éksito. Masha danki.